Okay. So you will start as usual. Okay. Hmm. ॐ श्री परमात्मने नमः। अथ द्वितीयोऽध्यायः सांख्ययोगः। संजय उवाच तं तथा कृपयाविष्टम् अश्रुपूर्णाकुलेक्षणं विषेदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदनः। श्रीभगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे Rudram. समुपस्थितम् अनार्यति Rudram. क्षुद्रं Rudram. क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं त्यक्तोत्तिष्ठ परन्तप। अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं संख्ये द्रोण Bhaishyamapiha. भैक्षमपीह लोके हत्वार्थमास्तु गुरूनिहैव भुञ्जीय भोगान् रुधिरप्रदिग्धान् न चैतद्वि Jijivashamaha. न जिजीविषामः। तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः। Bruni पृच्छामि tanme. ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधिमान् त्वां प्रपन्नं न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमा Indriyanam. Let the Murdhanira come. इन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमावसपत्नमृद्धं राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम् Surana. Na should come nice. गुणानामपि चाधिपत्यम्। सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा हृषीकेशं गुडाकेश Rishikeshaha. सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा हृषीकेशः Ah, गुडाकेशः no, no, darling. That is Rishikesham only. I gave you the next. Oh, the next one. Oh, my bad. What is Tamuvacha. done? What you said is correct. Please don't Oh, change that. okay, So you okay. say again. You start again. Sanjay Uvacha. Say. सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा हृषीकेशं गुडाकेशः So now I'm giving Rishikeshaha. And that is a hint for the तं next. च हृषीकेशः प्रहसन्निव Correct. भारत So सेनयो Rishikesham, Gudakesha, what you did was correct. I gave another hint, Rishikeshaha, deliberately, and that you picked up very well. Good. Continue. तमुवाच केशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचम् Panditaha. पिताः Panditaha. पण्डिताः Nanu नानु shochanti. नानुशोचन्ति पण्डिताः न त्वेवाहं जातु नासं न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परं देहि Kaumaram. कौमारं यौवनञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यते मात्रा स्पर्शास्तु Titikshasva. it's the word is Titikshasva. titikshasva Tams. Titikshasva. तां स्थितिक्षस्व भारत य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः 1 minute, 1 minute. Where did you reach? Tam Titikshasva Bharata. यौ हि न व्यथयन्ते ते So not to miss between Yaenam Veti Hantaram and Yam Hinavyatayanti. all So, right. Tam Stitikshasva Bharata. स्थितिक्षस्व भारत यौ हि न व्यथयन्ते ते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोमृतत्वाय Tattvadarshibihi. त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति Na अन्तवन् Hanyate.
न हन्यते हन्यमाने शरीरे वेदा One more. विनाशिनः One more. Na hanyate. One more. न हन्यते हन्यमाने Mane sharire. This is one. Another one. नायं हन्ति न हन्यते Very न good. जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः Naroparani. नरोपराणि the word Ni. is Naroparani. Ni should come. नरोपराणि तथा Not Rani. Not Narani. Rani. Ni. Murdhani. Na. नरोपराणि Ah. तथा शरीराणि विहाय Rani. Sharirani. Say Anna correctly. so it's the nerve that I mainly have this Hmm. Hmm. नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि Jirana ni. That is ni. Jirana. That is Murdhani. जीर्णानि Hmm. अन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं Shastrani. Murdhanina. नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन् Anuhu. नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि He. Pramukhe. प्रमुखे धार्तराष्ट्राः कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः Bhavo. नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाश Tasmat. Wait, could you repeat it? Tasmat. तस्माद्युध्यस्व भारत व्ययेन Excellent. Excellent. Perfect. Pat your back. Very well. Very well done. Now only you have to work upon ana. All Huh? right. So what you do, when I post this video, you sit with the book where Okay. you have and you mark in your book the anas. And All you right. pick up only those words and say Sharirani, Sharirinaha, Choshanam, Indriyana. Like that, all the words you mark and you just lift and you say those words. Then All you right. chant that verse. All Okay. right. So tomorrow we will meet again at this time. You're comfortable at this time, right? You're not lack of energy, sleepy mode, and No, anything. no, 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 no. Okay, darling. Thank you for adjusting for me. Yeah. Okay. So loads of love to you, loads of blessings, belated birthday wishes. Do your sadhana, do your chanting on a daily basis. Okay. Yeah. Loads of love to you. Hari Om, darling. See you Hariom. tomorrow. Hari Om. Hariom.